Tabata djamars den oranan di merdia ku nos a manda un reakshon di e komunidat ariba e situashon di e área di Eagle kaminda tur dia lokalnan i turistanan ta move pa asina hasi ehersisio i riba bisikleta, na pia, turista, lokalnan pasobra tur e matanan tabata kai ariba e pasada kaminda hendenan ta kana. Awel, shownan nos a trese ayera i nos tin un bon notisia ku awe mainta trempan djaranson ya kaba e tim di Biro City Specter a manda nan plug mesora pa bin atende ku e situashon aki. I na e momentonan aki nan ta bezig ku e kòrtando tur e matanan, e hendenan ta sigui hasi ehersisio, pero e trabounan tambe ta sigui mesora pa eliminá loke ta un molèster pa esnan ku ta hasi uso di e área aki. Aparentemente tin hotelnan ku ta mantené dilanti nan hotel, pero tin otro áreanan ku no a wòrdu drechá, gesnoei, etcetera. Esei ta netamente loke nos amigunan di Bureau City Inspector ku a aktivá nan plug mesora i por mira kon e trabounan ta andando i pa awe mèrdia nei ya kaba djaranson mèrdia tur trabou ta kita for di lomba. Tur kos ta clean i liber atrobe pa e hendenan por sigui move i ku sufisiente espasio pa nan por hasi ehersisio ariba e ruta di Eagle banda di Alhambra. Esaki ta banda di Alhambra yegando Costa Linda ta kaminda ku nos ta awor aki. I nos ta kontento ku e reakshon rápido pasobra na momento ku bintikuater ora i Enfoke haya un yamada di e komunidat nos ta aktivá, nos ta trese informashon i e dushi ta ku mesora nos amigunan, departamentonan ku mester pasa via via, nan ta take care di dje mesora, manda nan plugnan i kumpli ku loke e pueblo ta pidi. I ta p'esei nos ta kontento pasobra e pueblo ta pidi, bo tin ku duna loke e pueblo ke. E pueblo ta un wowo pa bo, e pueblo ta wak kosnan ku kisas abo no ta mira i ku mester di atencion y netamente esaki ta loke a sosode y mi ta contento y e comunidad ta contento, esnan cu ta haci ehercicio aki banda ta contento cu ya caba mesora nan a activa y awe djaranson tur cos a wordo prepara, nan ta cortando y pa merdia tur cos ta ok aki banda atrobe pa nan sigui cu otro areanan tambe cu tambe tin necesidad pa tipo di trabounan manera esaki. Mi ta hunto cu Diego Lugo, Nel Hospital Radio 24 ora dot com.